Mo letšatšing la morena e le letšatši la tsogo ya morena le mophološi wa rena Jesu Kriste ke ya di dumediša maineng a mararo la tate la morwa le la moya o mokgethwa. Amen. La sabata le hlabile tšatši le le natefang la morena le le tlileng le tše di re segofatšang le re batho tlang le roleng tše di boima magetleng tlang le khutše le phumule kudumela mo phatleng a re rapele mo leineng la ntate mo leineng la morwa mo leineng la moya o halalelang. Heavenly Father God, we thank you for your undying love. Morena le modimo wa rena lerato la gago, morena le modimo wa rena le a re phediša. Re leboga ga o kile wa re lota matšatši a fitileng, re leboga le ga mogau wa gago o kile wa re tsoša le kgono, re reta maatla le bogolo ba gago modimo wa go swananago ga gona. Papa re sa lentšung la gago, morena le modimo wa rena hle a nko re lokollele molodimo ya mokgethwa bjalo ka ge Kriste morwa wa gago a kile a re laela pele a tla go dula le wena ka letsogong la gago le letona. O rile mo go rena a re ke le tlogelela e tla re ga ke tloga ke ya go tate o tlo le romelela molodimo ya mokgethwa ka lona leina la ka. A molodimo ya mokgethwa wa gago tate o theogele go nna moabi wa lona lentšu la gago, moya mokgethwa o theogele go baamogedi ka moka ba lona lentšu le. Re kgopela tšohle tše mo leineng la tate le la morwa le la moya mokgethwa. Amen. Bana bešo moreneng a re kweng palo ya lentšu la rena re le hwetša pukung ya bakolosi, Colossians chapter 3, temana ke ye tee fela ke tla le tšea ka maleme a babedi. Sehlogo sa pele ke le tšea ka polelo ya Sepedi, sehlogo se re bophelo bja motho e mofsa. Yona e balega ka tsela ye e re bjale ge re tsogile le Kriste phegelelang tša legodimong mo Kriste a dutšego ka letsogong le letona la modimo. Amen. Ka leleme la sejahlapi yona e re lebelela sehlogo sa yona, sehlogo sa ditaba se re dying and living with Christ. Ere you have been raised to life with Christ. So, set your hearts on the things that are in heaven, where Christ sits on the throne at the right-hand side of God. Amen. Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste, lerato la modimo, kopano le matshedišo a moya o mokgethwa di be le rena ka moka. Yo a phelago le reng le monyaka mo ba bašweleng, ao ke mantšu a tšwago go barongwa ba morena ge ba bolela le bao ba batlilego phuphung ba tlile go lebelela morena Jesu ba hwetša segona. Re gopola ditaba tša Maria Magdalena ka ge Johane a re ngwaletše mo kgaolong ya 20, yo kilego ya re ga lehlahlama la sabata e sa le lerotho, yena Maria a tla lebitleng a bona lebie le psikolotše lebitleng. A napa kitimata go Simon Petro le go morutiwa eo Jesu a bego a morata ke yena Johane, a bolela a re ba ntšhitše morena lebitleng gomme mo ba mmeilego ga re tsebe. Re kwa gore barutwana ba babedi ba ba kile ba kitimela lebitleng le bona, re kwa gore ge ba fihla gona ka nnete ba hwetša morena Jesu a se gona mo a bego a bolokile gona. Maria le yena ga o komela ka gare, barutwana ke dumela gore ba be ba setše ba tšwile ka lebitleng. Maria a bona mangelo ya mabedi a dutše gona moo, le lengwe le dutše ka hlogong le lengwe le dutše ka maotong, ba mmotšiša gore o nyaka mang. A ba hlalošetša gore ke nyaka moruti wa ka, ga ke tsebe mo ba mo išitšego gona. Bana bešo moreneng re kwa gape gore morena Maria o kile ya re a sa le ka ntle a bona monna tsoko a mmotšiša monna yeo a mmotša gare o nyaka mang, a mmotša re le yena ba hlalošetša ka mokgwa hlalošeditšego baruta ba mangelo ya mabedi. Morena Jesu a retologa a lebelela Maria a mmitša ka leina la gagwe. Maria ga retologa ka nnete bana bešo moreneng ga lebelela a hwetša e le morena le mophološi wa rena Jesu.
bana bešo moreneng re kwa ge a bolela naye morena Jesu a bolela le Maria Magdalena ka ge a be a mo thabetše a leka go mo swara. Jesu a re se nsware gobane ke tlo rotogela go tate. Sepela o ye o botše bana bešo, o ba botše o re ke rotogela go tate le go tate wenu, go modimo wa ka le go modimo wa lena. Ba ratege moreneng mantšu a botša nna le wena. It is a confirmation ya gore morena Jesu bana bešo moreneng o be a hwile, o be a bolokilwe, bjale o tsogile bodula mahu. Ke molaetša o nago le tshepo mo go nna le mo go wena. Re tseba all the spiritual leaders of different religions bana bešo moreneng ba šwile ka moka ga bona. A gona le yo tee wa bona kile go a boa bodula bahu. This is the only man, the son of God, o morena le modimo ntate a kile go a motsoša a le lebitleng. Yena o kile a gafa bophelo bja gagwe bana bešo moreneng ka baka la nna le wena. A tlapirigantšwa, a kokotela phateng ya sefapano, a bolawa lefu le le bohloko. Bana bešo moreneng lehu la sefapano se e le seo se bego se lebane nna le wena ka baka la dibe le makgopo a rena. E fela a ipeleša dibe tša rena, a šwela nna le wena. Ke lona lerato leo re le lebogago, lerato la modimo, ka ge modimo a ratile lefase a ba a neelana ka yena morwa motswala a nnoši gore yo mongwe le yo mongwe yo a mo dumelago a seke a timela, e fela a be le bophelo jo bo sa feleng. Ga re kwa mantšu a re a hwetšang mo pukung ya Bakolose, re a eletšwa bana bešo moreneng ba re bjale ka ge nna le wena re be re hwile le Kreste, re be re le bohlokong, re lebelela tsela ya morena Jesu ge re botšwa ka tsela ya Dolorosa, the road to Golgotha, tsela ye e leng gore ke tsela ya bohloko bana bešo moreneng. Di kwele tšohle, dipelo tša rena di be di nyamile, dipelo tša rena di kile di a robega ga re mmona a neela moya sefapanong, a bolela le tatagwe a re tate matsogong a ka ke neela moya wa ka. Ba mo tloša sefapanong ba ya ba mmoloka lebitleng. Bana bešo moreneng le kgono ke letšatši la phenyo, ke letšatši le la a re tshepišitše go lona. O tsogile ga a gona ka lebitleng. O boletše le Maria Magdalena a ba botša a re a mmotša a re botša bana bešo gore ke boela morago ke ya go modimo wa ka le modimo wa bona, ke ya go tate wa ka ke ya go ntate wa bona. Bana bešo moreneng a ke mantšu a kgothatša go nna le wena badumedi. Lengwalo la Bakolose le re bjale ka ge Kreste a tsogile le rena re tsogile le yena, re tshwanetše gore re phegelele tša legodimong mo Kreste a dutšego ka letsogong le letona la modimo, bjale ka ge a setše a laetše Maria Magdalena a re a ye a botše bana babo, a bolela ka barutwana ba gagwe. Bana bešo moreneng molaetša wo lekgono ko wa nna le wena. Nna le wena ga re phela lefaseng bana bešo moreneng re a tseba gore mathata, maima, malwetše, dilo tše ka moka di gona, mara nna le lena re lebelele, re phegelele tše di leng ko digodimong. In other words, re swanetše gore re phele bjale ka badudi ba legodimong, re phegelele go ba mo Kreste a leng gona. Ene gore re be mo Kreste a leng gona ke ditumelo tša rena bana bešo moreneng. Tumelo ya rena e swanetše go ba go morena Jesu, re dumele go yena dilong ka moka. Mathateng, maimeng, tšohle dikgwetlo tše re kopanago le tšona, di tsuwe, ke bolela tšona the storms of this life, tšona di-challenges tše re kopanang le tšona. Re gopole morena Jesu yo a kile go a re ruta, yo a kile go a re bontšha gore re swanetše gore re be batho ba ba jwang, batho ba ba boleta, batho ba ba boikokobetšo, re rwalane seng sa rena, re ratane seng sa rena. O re rutile lerato bana bešo moreneng. Legodimong go nana lerato gobane modimo ke lerato. Yo a nago le lerato o tseba modimo, yo a nago le lerato o bontšha gore o tšwa go modimo. Ke gona re itukišetša, re phegelela tše di leng ko legodimong. A re lwantšheng Satane bana bešo moreneng le matimoni a gagwe,
gobane kreste o re le neilwe matla ka moka legodimong le lefaseng a re ye ditšhabeng re kwala kwa tše bang re diye ba le go leswiswing bana bešo moreneng kreste o rile mo nna le wena re lesedi la lefase. Let us light this life bana bešo moreneng ka lerato. Bana bešo moreneng o rile nna le wena re letswai la lefase. Let us go out re noke bana bešo moreneng re tsene mo bana bešo ba imetšweng gona balwetšeng ba rena ba bana go le mathata le maima. Bana bešo moreneng re tsene ka lerato gobane lerato le gona mo go rena kreste o re tlogeletše lona lerato le e le gona ge nna le lena bana bešo moreneng re phegelela tše di leng ko legodimong re dumela gore ka nnete kreste o dutše ka letsogong le letona la modimo ntate mo a tlogo o boa gona go tlo ahlola ba ba phelago le ba ba šweleng. Bana bešo moreneng ba bakile go ba feta pele ba letile ke bona bao ba tlogo o tsoga pele bana bešo moreneng bohle ba re šalago re phegelela tša legodimong le rena re tlo ba latela re tlo tlhakana le morena wa rena Jesu Kriste mo sebakabakeng a modimo a re thuše ka lona lentšu le re dule re phegelela ka mehla le ka matšatši re se ke ra itebala gobane bana bešo moreneng satane o a rora o a bopa mara matla ga ana ona ke tlogele molaetša wa go ritiša kuo o rego morena Jesu o rwele mathata le maima ka moka le malwetši a rena ka moka ka dintho tša gagwe re a fola. Bana bešo moreneng a gona motho yo a santšaneng a tlo rwala morwalo wo morena Jesu a setšego a re rwaletše wona. Nnete yona ke gore mangwalo a boletše gore yo mongwe le yo mongwe o lekantšheditšwe merwalo ye a nago le yona. Matla a gago a lekane gore o ka fenya mathata le maima le malwetši ao a lego mo go wena. Sa rena fela bana bešo moreneng ke go dumela le go tshepa gore kreste o šwile ka lebaka la rena. Re dumele gape gore kreste o tsogile gore nea phenyo le gore kreste bana bešo moreneng ka nako ye o dutše ka letsogong le letona la modimo ntate. Re dumele gore o tlo bua bana bešo moreneng go tlo ahlola batho ka go loka. A modimo a re thuše, a modimo a hlonolofatše palo ya lentšu le maineng a mararo la tate le la morwa le la moya o mokgethwa a re leboge. Papa re leboga lentšu la gago la maatla, re leboga lerato la gago morena le modimo wa rena, re lebogela le yona nako ye re leng mo yona yeo e re gopotšago mora wa gago, yeo e re gopotšago lerato la gago ka mokgwa o re ratileng ka gona morena le modimo. Papa re thuše gore re mo dumele, gore papa re se ke ra timela, re tle re be re hwetše bona bophelo jo bo sa feleng. Re thuše morena le modimo wa rena bophelong bjono, re phegelele tše legodimong, re fe maatla, re thuše ka molodimo ya mokgethwa wo kreste a re tshepišitšago wona gore e tla re ga a dutše ka letsogong la gago le letona. Modimo ntate o tla re romelela ona molodimo ya mokgethwa, a moya wa gago o re hlahle, a moya wa gago o re buše. Maineng a mararo la tate le la morwa le la moya o mokgethwa mo leineng le le maatla leo le phagamišitšego godimo ga maina ka moka. Wa re matolo ka moka to mo khunamela, wa re mana ba gagwe morena le modimo wa rena they will be the footstools tša maoto a gagwe. Yena Jesu mo fenya lehu, yena kilo a legatela lefu a re tlogelela bophelo bo bo sa felego. Papa re a leboga, amen. A re amogeleng tšhegofatšo ya morena, dipelo tšona a ebetše di dumelago. A morena a re sogofatše, a morena a re boloke, a morena a re phadimišetše fatlego sa gagwe, a morena a re gaugele, a morena a re emišetše fatlego sa gagwe gomme a re neye khutšo e sa felego, amen.